الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وبعد. Aytma, yessetma, sslam n Ṛebbi fell-awen. Ansuf yis-wen, azul fell-awen. Di tedwilt n wass-agi ad nemmeslay ɣef tẓallit. Taẓallit d amrar ara k-iwaṣlen gar-ak d igenni, yeɛni gar-ak d Ṛebbi sebḥanu. Taẓallit d aqerreb ara tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi sebḥanu. Fakki deg wawal-is: كلا لا تطعه واسجد واقترب. Taẓallit d adekker Ṛebbi sebḥanu. Yenna-d Ṛebbi sebḥanu deg wawal-is: إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. Yenna-d wucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم: iǧɛel-d Ṛebbi lferḥ-iw d lferḥ n tiṭ-iw deg tẓallit. Taẓallit tettak-d lferḥ, tettak-d lferḥ i terwiḥt akked wul. Taẓallit d ameslay i tettmeslayeḍ d Ṛebbi sebḥanu. Yenna-yak wucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم: imi ara tiliḍ deg tẓallit, aql-ik tettmeslayeḍ d Ṛebbi sebḥanu. Taẓallit d tafat. Yenna-d wucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم: taẓallit d tafat. D tafat, yeɛni dagi deg ddunit akked deg laxert. U Ṛebbi sebḥanu deg wawal-is yenna-d: ومن لم يجعل الله له نور فما له من نور. Win ur iǧɛel ara Ṛebbi sebḥanu tafat, atan ur yesɛi ara tafat. Taẓallit n tidet, ay aytma, iḍker-itt-id Ṛebbi sebḥanu, d tin ay yessawḍen bnadem anida ad tjeɛl-it, ad tnehhu-t f lmunkar, ad tesbiɛid-it f ayen n diri, wa tettqerrib-it, wa ad tdemmer-it ar wa ad ixdem ayen lɛali. Yenna-yak Ṛebbi sebḥanu deg wawal-is: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Taẓallit, ay aytma, d dduɛa. D dduɛa ara tedɛuḍ Ṛebbi sebḥanu, i wakken ad ak-d-yefk, ama f lecɣal n ddunit neɣ laxert. Ṛebbi deg wawal-is yenna-d: ادعوني أستجب لكم, dɛum-iyi-d, ad wen-d-stajbeɣ. Ttru-yas i Ṛebbi sebḥanu, f lecɣal n ddunit neɣ laxert. Ṛebbi ma yella tɣaḍeḍ-t, ad ak-d-yefk. Ma tṭelbeḍ-t, ad ak-d-yefk. Ulac ccek deg-s. Taẓallit tettak-d lǧehd, tazmert i lɛebd, i wakken ad yazzel f tlufa n ddunit. Yenna-d Ṛebbi sebḥanu deg wawal-is: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Yenna-yak, steɛnet s tẓallit, s ṣṣber akked tẓallit. Atan tettbin-d d tameqqrant, d adrar i win ur tt-nessin ara. Ḥaca widak yellan xecɛen, widak i tt-issnen, ttafen-tt belli d tafessast, u ttafen lferḥ akked lehna d talwit deg wulawen-nsen. Taẓallit tettawi leslak, tettawi lfalaḥ. Yenna-d Ṛebbi sebḥanu deg wawal-is: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Yenna-d wucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم: taẓallit tessizdig ddnubat, tesdegdig ddnubat. Yenna-yasen i ṣṣaḥaba, yiwen wass deg wussan n Ṛebbi, yenna-yas: ma tafeḍ yiwen yesɛa targa neɣ lwad rrif n uxxam-is, ad yessirid xemsa iberdan deg wass. D acu i tennam yella kra d-igrin deg lewsex n lqecc-is? Yenna-yas: ur d-teggra wara, i s-nnan ṣṣaḥaba. Yenna-yas: akken daɣen xemsa tẓallitin deg wass, imi ara yettẓalla yiwen, yettirid deg ddnub, yettirid lɛebd daɣen, ur s-tettɣimi ara ibestek n lewsex neɣ kra n ddnub. Taẓallit, ma tẓalleḍ zdat Ṛebbi sebḥanu, tessizdig bnadem deg ddnubat, tekkes-as merra sseyyiat i yesɛa. Bnadem yettaɣal-d d ajdid, yessirid ul-is, yessirid tarwiḥt-is, imi ara ibedd zdat Ṛebbi sebḥanu. Taẓallit, ay aytma, am ticki d amrar gar-ak d igenni, gar-ak d Ṛebbi sebḥanu. Ma tgezmeḍ, aql-ak tettruḥeḍ iman-ik. Tettuḍ Ṛebbi sebḥanu, Ṛebbi ad k-ittu. Yenna-yak Ṛebbi sebḥanu deg wawal-is: نسوا الله فنسيهم. Ttun Ṛebbi, Ṛebbi yettu-ten. Lameɛna, ay aytma, imi d-nettmeslay deg tedwilin-agi-nni f ṛṛuḥ, f ṛṛuḥ n tneslemt, sser n tneslemt, ur d taẓallit tesɛa ṛṛuḥ. D acu i d ṛṛuḥ-is, ay aytma? Ṛṛuḥ-is d lxucuɛ. Lxucuɛ, yeɛni d aɛḍem n Ṛebbi sebḥanu. Imi ad tḥusseḍ i lɛaḍama n Ṛebbi sebḥanu deg wul-ik, imi ad tbeddeḍ deg tẓallit. Taẓallit n tidet, ay aytma, win i tt-iẓullen s ṛṛuḥ. Ma ur tẓulleḍ ara s ṛṛuḥ, atan ur txeddem ara lxedma-s. Ur txeddem ara, yeɛni, later deg lɛebd-nni. Ur tt-tnehhut ara f wayen n diri. Ur tt-id-ttamarit ara, ur tt-tdemmirit ara ar wayen lɛali. F akka ilaq taẓallit imi ara nbedd gar ifassen n Ṛebbi sebḥanu, ilaq ad tt-nẓall s lxucuɛ. Ihi, ay aytma, yessetma, imi ara nbedd deg tẓallit, Ṛebbi sebḥanu ibedd-d s wudem-is zdat-nneɣ. Ilaq ad s-nefk lqedr-is. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم akka i d-iweṣṣa deg laḥadit, ur ilaq ara ad tettḥerrikeḍ akka n wakka allen-ik. Allen-ik ad twellheḍ anda ara tesserseḍ tawenza-k i Ṛebbi sebḥanu. Taẓallit, ay aytma, imi ara tẓalleḍ, ilaq ad tfehmeḍ lmeɛani-s. Ilaq ad tɛelmeḍ d acu i d-teqqareḍ, leɛqel-ik ilaq ad yili iwala ayen i d-teqqareḍ akkenni. Ucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-yak taẓallit deg ṛṛukuɛ, d acu i txeddem? Ɛeḍmet Ṛebbi sebḥanu deg-s. Ma yella deg ssujud, ḥawlet dduɛa, ketret dduɛa, ṭelbet Ṛebbi sebḥanu. Ɛla xaṭer yenna-d deg lḥadit nniḍen صلى الله عليه وسلم, belli ulac akk i iqerreb lɛebd, ay aytma, ay yessetma, ulac akk i iqerreb ɣer Ṛebbi sebḥanu, imi ara yili deg ssujud. Ma ad d-yawi tawenza s lqaɛa, aql-ik d as-teslem. Win i ak-sersen tawenza s lqaɛa, ulac acu i yeɛzizen deg lɛebd am udem-is. Imi ara udem n bnadem ad t-id-iddem, ad t-id-isers lqaɛa i Ṛebbi subḥanahu, atan wagi yesteɛṛef. Lmeɛna-s iɛebber-d s lɛibada, yeɛni, ilqayen akk ya win i t-id-ixelqen, i d-ixelqen igenwan d lqaɛa. Imi s-as-tenniḍ zdat lqaɛa, am kečč teqqar-as a Ṛebbi steɛṛfeɣ, d kečč i d Ṛebbi, d kečč i d-ixelqen, d kečč i d-ireẓqen, d kečč kan ara ɛebdeɣ, ur k-xeddmeɣ ara crik. Wagini, yeɛni, lmeɛna n ssujud. Lǧunayd, ayetma, aysetma, d lɛebd ṣṣaleḥ. Iwala yiwen yeffeɣ-d akka deg lǧameɛ iẓẓul, yenna-yas tẓulleḍ-d? Yenna-yas winna ẓẓulleɣ-d, ih. Yenna-yas tẓulleḍ-d? Yeɛni qesden, ma yella tẓull terwiḥt-ik, ma yella yeẓẓul wul-ik, ayetma d wagi d ssujud, mi anda tweqraḍ? Yenna-yak deg Lqur'an Lkarim, fasjud waqtarib, aql-ik tseǧdeḍ, tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi neɣ xaṭi? Aql-ik trekɛeḍ, irkeɛ wul-ik neɣ ur yerkiɛ ara? Taẓallit, ma yeẓẓul wul, d ul i yettẓallan, d ul i iɛebden Ṛebbi, d ul i irekɛen, i iseǧǧden, d ul i yettbeddayen zdat Ṛebbi subḥanahu. Nebɣa ay aytma, ay yessetma, ad nebder kra, yeɛni, n ssebbat s ara yesɛu yiwen lxucuɛ deg tẓallit. Tamenzut, ulac, yeɛni, amek ara yesɛu lxucuɛ ameqqran bnadem asmi ara d-yernu tamussni Ṛebbi lɛalamin. Ged tettissineḍ Ṛebbi subḥanahu, ged ad yettimɣur ccan-is deg wul-ik. Ged tettissineḍ Ṛebbi subḥanahu, ged ad tẓallaḍ s lxucuɛ, ad tẓallaḍ s uɛeḍḍem n Ṛebbi subḥanahu. D acu ay d-yawin annect-agi? Ilaq ad teɣreḍ Lqur'an Lɛaḍim, awal n Ṛebbi subḥanahu. Ilaq ad tettdekkireḍ Ṛebbi subḥanahu aṭas, mačči d kra. Ilaq ad tgeḍ deg ddehn-ik, imi ad tbeddeḍ deg tẓallit, aql-ik tbeddeḍ zdat Ṛebbi subḥanahu, i d-ixelqen igenwan d lqaɛa. Tura kan a lɛebd, imi ad truḥeḍ ad tesɛuḍ rendez-vous, ad tmigreḍ kra n directeur neɣ kra n lmes'ul akka-gini, ad truḥeḍ ad tessizdegeḍ iman-ik, ad tqewmeḍ iman-ik, ad truḥeḍ ad tḥadreḍ iman-ik, amek i d-theddreḍ, amek i teqqimeḍ, amek i tsekreḍ, ahat bac ad txedmeḍ neɣ ẓriɣ ara d acu. Wagini d lmexluq, akka i nettbeddil, akka i nettxecciɛ. I Ṛebbi subḥanahu i ɣ-d-ixelqen, i Ṛebbi subḥanahu i ɣ-d-ikermen, i ɣ-d-iɣluɛan belli ad s-nesǧed, wa t-neɛbed. Ssebba tis snat, ay aytma, yessetma, i d-yettaken lxucuɛ, d taẓallit n tejmaɛt. Imi yettruḥu yiwen ar lǧameɛ, ur d-yettẓalla d waytma-s. Ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, atan lajer n win yettẓallan deg lǧameɛ d tejmaɛt axir n win yettẓallan weḥd-s. Tagi d tidet, ay aytma, d ayen i njerreb merra, wi s wiki ttẓallan, ma truḥeḍ ad tẓalleḍ deg lǧameɛ d waytma-k, ternuḍ-d liman, ternuḍ-d tazmert, ternuḍ-d ṛṛuḥ, ternuḍ-d tudert, yeɛni deg wul-ik. Ma yeẓẓal yiwen weḥd-s, cciṭan ad s-iweɛɛi. Cciṭan ad s-iweɛɛi, ad as-d-ixemmem lwasawis, ad as-d-ixemmem ayennat, ahat izmer lḥal akk ad yeǧǧ taẓallit f ssebba imi yettẓalla weḥd-s. Ssebba tis tlata, ay aytma, i d-irennun lxucuɛ, asmi ara bnadem ad izewwer leḥwayeǧ uqbel ad iẓẓal. D acu i lmeɛna-s ad izewwer? Ad izewwer s Lqur'an Lɛaḍim. Imi ad teɣreḍ awal n Ṛebbi subḥanahu, ad tkecmeḍ ar lǧameɛ, ad teɣreḍ kra n Lqur'an Lɛaḍim, u ad tdekkareḍ Ṛebbi subḥanahu ɛla temtel, yettak-d lxucuɛ. Imi ara truḥeḍ ad tḍuɛeḍ Ṛebbi subḥanahu, parce que ddnubat, ay aytma, yettekkes lxucuɛ, yettɣar wul bnadem, umbeɛd ur yettxecciɛ ara deg tẓallit. Asmi ara tzewreḍ lxir, ad ddmeḍ ɛla temtel, tḍuɛeḍ lwaldin-inek, tṣeddqeḍ, txedmeḍ lxir, tzewreḍ lḥaǧa, yeɛni txedmeḍ akk d lxir i ilaqen, tzewreḍ kra n lxir, asmi ad d-tawḍeḍ ar tẓallit, ad s-tiniḍ Allahu Akbar, Ṛebbi daɣ ad k-iɛin, ad k-d-yefk lxucuɛ, ad d-iṭṭal ar win i txedmeḍ lxir, tzewreḍ lxir, Ṛebbi subḥanahu ad tafeḍ lxir deg tẓallit-ik. Ma yella lɛebd iɛṣa Ṛebbi subḥanahu, ma yella innuɣ d lwaldin-is, ur t-iṭuɛ ara, ma yella iḍlem wa, neɣ ihḍer s wa, fagi, ismencar fihin, ixdem ayen diri, itɛedda, ad iruḥ ar tẓallit ad yini Allahu Akbar. Amek ara yaf lxucuɛ? Ssebba nniḍen, ay aytma, i d-ittawin lxucuɛ, asmi ara tḍebbɛeḍ, ara tebruḍ i lḥubb n ddunit deg wul-ik, asmi ara tessizdegeḍ ul-ik deg ddunit. Lḥubb n ddunit, ay aytma, akka i s-qqaren d yelli-s n cciṭan. Ma yella tuɣeḍ yelli-s n cciṭan, ad k-id-tẓuru cciṭan. Sufeɣ yelli-s n cciṭan, cciṭan ur k-id-ittẓur ara. Akken daɣen, wagi d amkan deg tẓallit, d amkan i Ṛebbi subḥanahu weḥd-s, ur s-txeddmeḍ ara crik. Ssebba nniḍen daɣen i as-id-nernu lxucuɛ, ay aytma, f ayen i d-iweṣṣa ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yak, mi ara tẓallem, ẓallet am ticki d taẓallit taneggarut deg tudert-nwen. Ad ɣ-d-irzeq Ṛebbi lxucuɛ deg tẓallit-nneɣ. Refdeɣ allen-iw s igenni, iban-d yeččur d itran, leɛqel yettxemmim almi i d-ufiɣ d yiwen kan. Xeẓreɣ ɣer Sidi Ṛebbi, ixleq lɛebd, lmalayka, lǧan, sebɛa igenwan d leqwaɛi, lebḥur d wayen akk ufran, idurar d leṣḥari, ṭṭjur akked lḥiwan, ttẓallan-as i Ṛebbi, ɛebden-t si zik n zzman. Oh, ɛebden-t si zik n zzman. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Muḥemmed Nnbi Rasul Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Muḥemmed Nnbi Rasul Allah. Allah, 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 ay yiwen. Allah, Allah, Allah. Allah, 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 ay yiwen. Allah, Allah, Allah. Mačči d yiwet ara d-nini, deg wayen akk ixleq Ṛṛeḥman, isell wawal s imi, kra wi llan d afennan, ur yettqasat lɣaci, nniɣ-d kan ayen yellan, iṭij aggur yettziri, ɣur-s amsaɛ ifassen, subḥan Allah a Ṛebbi, s lmizan kulci yuzan, tid-nneɣ mazal ad nini, d ameqqran Ṛebbi ɛzizen. Oh, d ameqqran Ṛebbi ɛzizen. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Muḥemmed Nnbi Rasul Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Muḥemmed Nnbi Rasul Allah.